Jalanan menuju Cipeles tuh. Nah, ayo. Jalan sawah guys. Lagi panen. Indah ini nih. Ganeas Sumedang. Oh, jalannya berliku guys. Tompo Mas. Sana Bantar Mara. Dan sini guys. Ke bawah guys. Pasukan guys. Oh, ini Cikoneng dari Cikoneng. Oh, Muara Cipeles. Siap. Muara guys. Sini dulu guys. Ini Cipeles guys. Ini Muara Cikoneng. Guys.
Ay guys, init. Pulang dulu guys. Udah sore di Bagong. Banyak lumut guys. Kembali Cikoneng guys. Ini guys. Itu miring orang tuh. Pommas. Anjak, aduh.